Allah deyip alamanda orandasa, buyursa közleriniz boğau bozap, on günanın toğızı tilden ekin, Allah sözben getmeyik ılan jasap. Burğurağan buğumen yetkelgende ağayımda tatımdı jırarmasa, jürsün erman aytısqa şakırışet, şakırışet bizlerdi kılışkanat kıran jasap. Yendi Nurlan Aysi'ni ötküzüp jür, kelipti bilikti alar buğan da sen. Ahtauım jatırsın ba Musayıpti jürsünge de ekinci sınar jasap. Elbasının orının Kuday bilsin, Ermanıptın orının mınau basa da. Деген соң бұл айтысқа жүлде тігем, жеңімді саған түрмей кімге түрем. Шай қасып жан берісіп жан алыспай, ақындар құтылған ба міндетінен. Қасыма ақын келді ізі қалмас, жан аяқ жүгірсе құм бетінен. Бұл ағам мен айтысып бес алты рет сақына сынағынан бір өтіп ем. Tağı da selim berip koyayınşı, Jandarbek'tin ağağa kürmetigen. Assalamu aleyküm Muhtar Akın, bir koydum jüzü şıkkan bir betine. Örnekte aydu üşün öleninde, şeşendikpen tanıtçı şeberülgü. Бұл айтыстың басында қызық болды, айтайын салдар менен себебімді. Мұхтар сен жүрей болады деп еді ғой Нұрландан естігенде дерегіңді. Жүрей болады деген соң жаным қалмай жүгіріп беріп жүрдім сәлемімді. Қазының разылығын алайын деп кешеден тауып жүрдім керегіңді. Қонақ үйде тойдырып шашлыққа қой етінен алдырдым қорегімді. Сөйтсем сені жүрейден ақтастапты, сенбесімді білмеймін сенерімді. Өзіме де обал жоқ, бұл бәлеге соншама құрмет жасап не көрінді. Енді келіп айтысқа шығып апсың, білесің сазайыңды берерімді. Саған жұқтап бергені дұрыс болды ау, желкеңнен шығарайын жегенімді. Бисмиллах қар ойым мен кен қиялдай, тырысып өзімді өзім жөндей алмай, президент болсам деген Амантайдай жүрей болам дедім ау мен дей алмай. Әжейін айта салған әңгіме ғой, біздерге кім беріпті деңгей ондай. Мені қазы боламды деген дестіп, жатағам жантық болдың сен дей алмай. Ол ойың орындалмай, жегеніңді желкеңнен шығарам дейді ен дей алмай. Желкеңнен шығарардай мен не жедім, желіріп жетіп кепсің желбезегің. Ал енді ағанды сен тыңдар болсаң, Мұхтардың Жандарбек ау бер кезегін. Ақын боп орын алсам думаннан кеп, тілімде уым бар ғой ураннан көп. Білмеймін ақыр заман белгісіме, анадан ақыл айтып туғандар көп. Жыланның қол аяғын санап өскен, мынадай пайдасына убалдар көп. Елена апамызға айтайыншы, апама әлі талай сумаңдар деп. Қазылар ескертейін оң ашада, Жандарбекке негізі жумаңдар деп. Дүние кер айналып кеткен кезде, мұңғы болып шықтың ау қу Жандарбек. Астанада жүргесін жағымпаздық, дерінде бұл балада уланған көп. Мен байғыс інім бар деп жүредім ғой, жарқырап мәңдайымда туған дәл деп. Малыңа дос болатын жаман құса, балыма дос болыпты бұл Жандарбек.
Осыдан соң адайлар мына бізді жақтырмай жүреді ғой, южандарды бай. Сен бәле бір кездері бала болдың, айтысқа көп жаңал ала келдің. Бір бетінде бір қойдың жүні бар деп назарын аударасың маған елдің. Бұл деген пайғамбардың сүннеті ғой, сөзін айтшы Жандарбек саналы ердің. Қаян еткен үйткен қой басындай, мен сендей жылтыр бетті жаңа көрдім. Ағайым құр қол келмей сақынаға, осындай қойдың басын ала келдім. Енді тек тісін қағып жағайырып, қазанына салайын қар өлеңнің айы. Жандарбекті ең мықты ақын деді, басының біраз жері ақыл деді. Мұхтардың әуселесін көремін деп, 32 тісін қайрап отыр деді. Бізбенен қорықпастан шыға салар апыл мына балаң батыл меді. Айдақынның баласы болсаңдағы ешқандай сескендірмес атың мені. Әкеннен прокатқа алып келген шайтаныңды қағайын шақыр бер ай. Мен сені адам десем жыраңдайтын, жігіт боп өскенсің ау тіл алмайтын. Сахнаға шайтанды шақыр дейді, бір әңгіме айттың ау қалмайтын. Бұл жерде қасиетті бекет жатыр, сен соны адам бедің біле алмайтын. Ақтауын әулиеде жер емес пе, ешқандай шын шайтандар кіре алмайтын. Мұхтар арам екен, пейілін байқатты ғой алап өтен. Жүрейді жас балаға қарс қойған, көрдіңдер ғой ниеті жаман екен. Үсседе болашақтан күдірмейді, қазақтың жан жарасын жырым дейді. Жағымбаз деп қайтесің, жас баланы туысты түрте берсең түгінбейді. Жағымбаздар негізі жоғарыда, сөзімді қолдамасын түгелмейді. Керек десең айтайын ашып тұрып, шындықты балаңға да шідерлейді. Мысалы бір сапардан келе жатып, елбасы бір ауылға кірем дейді. Жағымпаздар орнынан атып тұрып, ертерек еңбек етіп бір ерлейді. Көшелерді тазартып, тілмен жалап, өтірік әдемілеп реңдейді. Халыққа алдын ала ескерту қып, асауды ауыздықтап жүгендейді. Президент келген кезде шындықты айтсам, кеткен соң езуімді тілем дейді. Ақиқат осылайша айтылмай қап, саясаттың опығын бір елжейді. Жалғанды жалпағынан басып қойып, жағымпаздар қашанғы жүрем дейді. Нұрағанның алғысын алған менен мың адамның көз жасы жібермейді. Мен жырдың елі, алашқа сауын айтты бұл күн елі. Жасынан жырды білген, дінді білген кешегі қашағандар дүлдүледі. Ал бүгін дінімізде алайланып, жараның табылмай тұр бұл күн емі. Ағайынды бітірді алауызып, исламның мақсаты бірлік еді. Неше түрлі ағымдар қаптап кетіп, халықтың басы қатып дүрлік еді. Кім көрінген айтады уағызды да, дін тарату имамның тірлігі еді. Балақ кесіп сақалын қауғадай қып, даудамайып халықты бүлдіреді. Неше түрлі жоспарлап жарылысты, самасына сайтанмен жіңгіреді. Сақалдының бір екі қасымды отыр, бұл бәленің иегі жүн-жүнеді. Қорғанын сақалдымен айтысудан, бұның да ойранда ғой бір білері. Жеңіліп бара жатса сақына да бомбы жарып кете ме, кім біледі?
Бұл бала суан екен алған десем, кешегі Сүйінбайдан қалған көсем. Пірбеке жын шайтанды жолатпайды дейді. Ал онда сен әкеңді арманда сен, пірбеке жын шайтанды жолатпайды ау, айдағым неге келмей қалған десем ай. Жеті деп білгеннен соң жол мұратын, ойым жоқ орта жолда болдыратын. Ит көрген ешкідей боп бажырайма, адамы мен емес кім жау қылатын. Болмайтынды қайтесің бос қиялдап, бос қиялдап, адам бедің ауаға ауғыратын. Кішкене сақалымнан күдіктеніп, жөнім жоқ бейберекет даурығатын. Түймедейді отырсың, түйедей ғып, әдетін тақияны тауғылатын. Әй, бірақ қазақта бар қасиет қой, бит жақса ит қапты деп дауырғатын ай. Бұл баланы бір сайтан дуалапты, миының ішіне кеп тұра қапты. Жандарбекті арамай алдына сап, құмалағы түскенше қуалапты. Бомбы жарып кетпесін мұхтар келіп, шошытып отырсын ба жұрағатты. Бірақ мен шынында да террористпін, ойласам жөнімізді сұрамақты. Алағайын абайлап отырыңдар, жарылыс болат қазір сұрағатты. Қойныма тығып келдім жарайын деп, қуаныштан жасалған гранатты ай. Айтыс болса алуға бірім жорым, езуім жыртылғанша күлуші едім. Адайдың ақмаңдайлы қызын алам, деп маған сырыңды айтып жүруші едім. Өткен жолы қапыда кетіп қалып, есесін қайтармақ бұл бүгін соның. Жандарбек сондай оймен кепті араға, ағайын бұл балаға шет қарама. Қауіптің ең бастысы осы боп тұр, бәлеге бәлендігін деп болама. Сеніміңе сері боп кіріп апты, ауылыңа ай сайын кеп қонама. Асын шығып отқан мен бұл секілді ақ көз бойдақтаға еңбек болама. Сондықтан аруларда абайландар, басқасына дәл бүгін кеп қарама. Білдірмей бір қызыңды ап кетпесін, үйде жүрген нұрыны ит қабама. Құда болсаң қаласың бір бейіктеп, тұрғам жоқ жас баланы тілдейіктеп. Тек әшейін ескертіп жатқаным ғой, мынау отырғасың кеп жылмиып кеп. Қашағанның айтысы далада қап, қашқанғызбен алысып жүрмейік деп ай. Бұл мұқтар қыздың жайын жырлағанда, мен енді жауап таппай құрғаламда. Жандарбек жиі-жиі келеттейді сөзіңнен жан дүршігеп тыңдағанда. Қазақтың ұлы жүрсе не болады, шетелдіктер көп жүрген бұл даламда. Абайдың қызы қашып кетеді деп ақыл айтып отырсын күллі адамға. Мұхтар ау қашу жайлы әңгім айтсаң қамшының басы деп тұлғаларға. Қырабыны бәліптей күйеу балалар шетелді байлығыңды мұлжалауда. Қазағым қиналғанда сол көгілдір жарама жырдығыңды бір жамауға. Сен болсаң қызың қашып кетеді деп Жандарбекті теңейсің бір жаманға. Қыз қашқанға несіне таңғаласың, күйеулер қашып жатқан бұл жаманда. Ау қаранар жүк көтерер белі барда,
Есті сөзі айтып жатсақ ел ұғарма. Тіл жеткенше жырлайып бабамызды әйтпесе тарихтың шегі бар ма? Қашаған қасіреттім, қасиеттім, қадепті теңіредім сенің арға. Махамбет шерін язды үлгі тұтса, ұлларымен тарқатқан шерін олда. Елді жеген байларды жырмен сынап, кедейлердің сүйреген кегін алға. Қашағанның соңында ұрпақ қалмай, қайғысы жеткен екен белуарға. Кедейшілік кесірін тигізген соң, қорасы жарымапты тегі малға. Бірақ ол біздер үшін биік тұлға, өлеңді оған бермеген тегін алла. Қашаған ұрпақсыз деп кім айтады, іздейтін Қырымбекте ері барда. Қашағанды жарлы деп кім айтады, соңында өлең сөздің кені барда. Қашағанды жалғыз деп кім айтады, сіздердей қара құрым елі барда. Ал созған халық тұлпарын қотырғылар, озған халық шопанын шопырғылар. Озған елдің бақыты бірлікте ғой, барлығы бір құлаға бетін бұрар. Бұл күні елдің іші дүрлігуде, өз жауына шоқ түскен секілді нар. Ханға қадір халыққа сабыр берсін, ал ауызды қазақты оқындырар. Хан айбалта болғанда халық сап қой, сақ болмаса айбалта не тындырар? Айбалта мен сап әркез бірге жүрсе, кез келген дұшпан елді отындылар. Ал қазағым тарқамасы мәңгі бағым, сендерді өлілгенше ән қыламын. Құлайым таңдайыма қуат берсе, бұйырса талайымды таңғыламын. Амал жоқ уақыт бізді тежеп отыр, әйтпесе мен де таңды таңғырамын. Ал Мұхтар осы менен сен даман бол, алаштан оза шапқан арғымағым. Қысқа сөйлеп аз сұрап тез кетейік, құрмақ көрерменнің қандырсақ жан құмарын. Қызылордаға барғайсың аман есен, сірелі атасы ғой бар мұраным. Жеңгеме сәлем айтшы, өзімді ойлап жастыққа тигізбейтін жар құлағым. Мен үшін бетінен бір сүйе салшы, сосын өзің білесің арғы жағын. Жандарбек арғы жағы қалай сонда? Сен оған жеңіл желпі қарай салма. Сүйдесең жеңгеңізді сүйеміз ғой, өзімді де күтіп тұр талай шаруа. Ақиқаттың алдында асқақ тұрып, сөйлесең кім қуады жасқап қуып. Қызды айтсаң күйеуді айтып құтыласың, өзіңше өргеудеңді асқақ қылып. Ол жандар өз жазасын алған жандар, шекарадан аластып тастапты жұрт. Әр сөзінде халықтың тағдыры бар, сондықтан да сөйлей біл асқақ тұрып. Саясат деген өзі нәзік нәрсе, қаймағыңды абжүрме қаспақ қылып. Әйне үйдің ішіне кіріп алып, айналаңа ойнама таслақтырып. Ай, алыстан қол бұлғаса сағым арман, бұйдасынан ұстатпас алып арман. Жырладың қашағандай бабамызды, бір кезде қаролеңнің тағын алған. Әлдегімдер жүргенде етегінде, әлде қашан басына барып алған. Көке жасық ақындар көп қой қазір, оқыған өлеңінен жалығар жан. Ал енді қайсарым дес қашағандар, аумаушы еді қасқатыс қабыланнан. Құлымдай шырқыраған шындықтарды жалғанның құрсағынан жарып алған. Ай, алып елдің болмайды арманыса, жандарды аштық біздер жалға ұша. Біраз жерге бардық ау екеумізде, атартына жегілген арба ұса. Уақытта сует ағат құйрығына шоқыстырып жіберген қарға ұса. Жусан өлеңнің иісін бұрқыратып,
özüm gözüm menen mıldıq atıp, özüm menen ayaqtap aytsın da Jandarbekti kısayın şırkıratıp, adaylardın aduın minezimen sözümde ayaqtayın burkıratıp, Jandarbekti aldıma salıp alıp, Türkmende duayın tırkıratıp ay. Мекен бир гүлөрдөй жарамас энди бизге силкиленбей энимди алдымасап куан дейди мен эмес ол сөзүңнөн үркүгөндөй экөөбүз де кетейик сахнадан өңөштү ел алдында жылды бөлмөй басқаларга орунду босатайык адайга жүр босаткан түркмендей